Manut sakadi punika ring rahinané mangkin, sukramatal wargin titiang sané maparab Rianti, pacang kajangkepang titiang ring warginipun sané mawasta Satista, saha pikukuhan titiang, tangkat raris kabaos alaki raga. Saking titiang wantah prasida ngaturang puja pangastuti, pangacep manten, ten majalaran antuk arta brana sida katur ring sareng kalih. Kéwanten sampun suksma ring Bapak iriki, keluarga Bapak niki sami, sampun mapaica genah iriki nyelang, sakadi sampun iwau pangénter acara utawi perwakilan saking keluarga sampun modar wau, santukan ring dija manten makarya upakara pawiwahan. Terus. Mbah, Mbah pun bersedih, Mbah.